Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 22 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. ARSA r gireftaror dec bidecót Rohingya duar aros. Daw Aung San Suu Kyi r góroré nilamot tulí besibór. ARSA r elan, Rohingya zatiré duar aros. Bormar militarir inkar, kún hórabi zulumot decór razar bút. UNHCR or perecan, refugee ration homaibór. International Dayor kúcir mubarek, Rohingya gireftar Bangladecór hókumotoré. IO r toiyari, Bormar militariré sáza dibar kucíc. Myanmar Arkan state or bútottin nizor hók azadiré faibolla bóli Bormar Military Council loiyóna 2017 lóti operation edde larái gorí aiyé dé, zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde dai ibáre Bangladecór hókumotor torfóttun héndilla noiya mabala di gireftar goijjé dé híyanor modé Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé dé Rohingya dé, dec bidecót asé dé Rohingya ókkole becá becí sinta dé héndilla híballa duar aros gorédde híyanor fúañtina Bangladecór hókumotor toittar Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor hañsé dorhás gorér ARSA r Commander in Chief edde héndilla sáñti 10 zonoré eri dibolla dé. Héndilla ARSA re dóijje dé híyanor modé becá becí manúic ókkole perecani goríleyó kessú manúic becá becí kúci zahér gorí diyó asé dé híyanor fúañtina nizor hók azadiré faibolla bóli becá becí mehénnot gorí aiccé dé héndilla uggúa zimmadar bon gorí raikké dé híyanot fura Rohingya sintar modé asé ar duar arosó goijjé. Yián óiye dé ARSA r report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi r góroré besiyóna Daw Aung San Suu Kyi r bái Aung San U hoóde íbaye góror mirasolla becá becí fózzat ókkol boni aiyé dé híyanor fúañtina Yengongor modé héndilla Daw Aung San Suu Kyi r góroré besiyóna mirasoré boras gorí zaibolla bóli héndilla adalotor modé moddima diyé dé híyanor fúañtina Daw Aung San Suu Kyi r gór 300 biliyonor uore foijjonto Bormá thiya kimot asé dé héntu homaiyóna 270 biliyonor modé góroré besibálla bóli héndilla nilamot tuillé dé híbar modé Daw Aung San Suu Kyi r ukile becá becí muhálek abas tuillé dé híyanor fúañtina aiyédde Marcor 25 tarikor modé adalotor torfóttun fáisala gorí zaibo dé híbar modé Daw Aung San Suu Kyi r góroré besiyóna nilamot tulí miras loi zaibo buliyó Daw Aung San Suu Kyi r báiye becá becí Military Councilor hañsé dé adalotor modé dorhás gorí aileyó ehónor thaimor modé góroré nilamot tulí besibálla kucíc goríleyó honókiya kini loiyar nái dé híyanor uore héndilla honókiya góroré kinibálla kucíc gorí dé ítararé NUG r torfóttun action loibo buli hoi yar ageyó dómki diyé dé asé. Yián óiye dé RFA r report. Bangladecór hókumotor toittar Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor daittor hóttun Bangladecór cóor Narayanganj Moimonsingh hoóde elakar bútottin ARSA r 10 zon maincóre Bangladecór hókumotor Rapid Action Battalion, RAB or torfóttun gireftar goijjé dé híyanor modé fura Rohingya sintat tákileyó ehónor thaimor modé zibá Arkan state or bútore nizor hók nizor right oré faibolla bóli mehénnot gorí aiyé dé zibá ARSA r dui lombor zimmadar Burhan hoóde híbar torfóttun kanuni bidiyor modé elan goijjé dé híyanor fúañtina ar híballa dua goríbolla dé nizor Arkanor zobinor modé honó hálotor modé nizor hók sára nizor azadi sára fissá nozaiyóna muúmikká lagatar modé fight gorína zalum loi mukabela goríbo buliyó héndilla ARSA r dui lombor Commander Chief or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina héndilla ARSA r dairé Bangladecór hókumote gireftar goijjé dé híyanor modé 10 dinor uore foijjonto mabelaré tahkikat gorí zai aileyó muúmikká híbaré eri dibo dé héndilla ekkán borosa asé buliyó ARSA dé dec bidecót daiyé sinta dé duar aros gorér. Muúmikká Arkanor bútore nizor hamoré zari rakí muúmikká dhabol gorí zaibo buliyó ARSA r torfóttun kanuni elan goijjé ar Rohingya ókkoloré sinta nogoríbolla yó aros. Yián óiye dé ARSA r report. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الصالحون ثم الأمثل فالأمثل. Aziya 20 tarík, 3 mac, 2025. Añí onorár bái Cék Burhán, tamám Rohingya koumor muúntu házir óiyi diyan ekkán hotá loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar jomaátor fura Rohingya koumor uore ze ekkán hádesa aiccé, yíanor zoriya fura Rohingya koum zaga zaga porecán. Onorá bilkúl porecán noóiba ar mayus noóiba. Kiyólla bóli hoilé, Allah subhánahu wa taálar ekkán nezam asé. Allah taala hók jomaátoré dhoilla bodhoilla torika loiyóre emtehán ebtela ókkol goré. Emtehán ebtela kiyólla goré dé bóli hoilé, Allah taala hók jomaátoré kamiyabir rasta dehá dibálla, kamiyabir rasta kúli dibálla bóliyóre. Etólla mor Rohingya báiyain ókkol, onorá honó hálotor mazé porecán noóiba, bolke onorá Allah taalar becá becí cúkuriya goríba ar dua goríba. Onorá soó, jonabe Rosúle Korim sallallahu alaihi wasallam duniyattú entekal ónor fore sahábaye keram ókkol bilkúl mayus noó. Ítara sobor ektiyar goijjé, hímmotoré nohára, sobor edde estekamot ar hímmotor sáte hókkor uore sabet kodom tákiyóre, hókkor hók, dinor hók ar dinor rucni añára foijjonto foóñsaiye sahábaye keram ókkole. Yar baade endilla onorá duniyar mazé mesal soó, hókkor jomaátor boro boro amir ókkol cóhid ónor bawujud yó hókkor jomaát komzur noó, bolke agottún aró mozbut óiyore becá becí kamiyabi hásil goijjé dé asé, yían onorá zano. Yían yó Arkanor zominor mazé Rohingya koumor azadilla bóliyóre añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye yar 2-3 bosór age hár sáitolla bóliyóre hár ekkán usul, hár ekkán nezam, hár ekkán kanun añárálla bóliyóre banaiyóre diyé. Etólla bóli añára hár ekkán sáitor nezamor mazé agottún aró mozbut óiyi, alhamdulillah. Ar añára muúmikká aró yattún aró mozbutir sáte hamoré baráiyóre loizaiyúm, incáallah, bitaufikillah. Yar baade añí 2 lombóror mazé Bangladecór sórkar loiyóre muháteb. Bangladecór zedún dipárt ókkol asé, ar hás goríyóre doktor janab muhtaram mastor Yunus sáb, añára onorár becá becí tehedilor sáte cúkuriya ada gorí. Kiyólla bóli hoilé, onorá añárar besára ar mozlum Rohingya koumor mustakbololla bóliyóre fikír goríyóre ham goródde etólla. Ar onorá añárar Rohingya koumor mosála de mustakboloré zoldittú zoldi tahakik goríyóre mosálaré asanir sáte hól gorí diba bóli acá gorír. Allah taala onoráre toufik douk. Añí eddúr loi nizor hotáre céc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing ore hórom maincór dhai buli hoi dhaki aiyé de yíanot military chief e sinta gorér, ar military ye Bormar bútore honó kun hórabi zulum no gorér buli hoi military chief e hoódde yíanore dec bidecót asé de hítara beca beci zanit farileyó. Héndilla 2025 sommode Forum Myanmar Beyond buli hoi mocora goríbo de íbar modde Bormar bútore cánti de democracy boni aibólla buli military ye báfiyona ham gorí zaibo de yíanor fúañtiyona. Ehónor thaimor modde Bormar cántire luksán gorí aiyé de yíanor modde military ye honó decór bútore kun hórabi zulum gorédde nái, kessú mabala loi muhálek óiye buli hoi military chief e elan gorédde yíanor fúañtiyona. 2010, 2015, 2020 modde héndilla sóiyi torika loi beggíne bút goijjé héndilla torika loi muúmikká gorí zaibo de híbar modde beggínore bútor modde cámil óibolla buli elan gorí aileyó democracy de federal democracy boni aibólla buli rastar torof zai aileyó military re hórom maincór dhai buli hoi dhake de yían Bormar decóttolla ekkán beci córmor luksán buliyó military ye aziya elan gorér. Yían óiye de MRC report. UN or daittor hottún de WFP tor hottún ehónor thaimor modde fura duniyar bútore norom de refugee de duk fadde héndilla maincór uore ration homai zaibo buli hoi elan goijjé de híyanot UNHCR or director Mister Filippo Grandi ye beca beci sinta gorédde híyanor fúañtina Bangladesh Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingya de Borma de héndilla oinno aró decór bútore beca beci manúic ókkolor jan mal ókkolor de janor uore beci luksan óit fare buliyó híbaye sinta gorédde híyanor fúañtina muúmikká rationoré no homaiyóna refugee de duk fadde héndilla norom maincóre modot goríbolla buli UNHCR or zimmadar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla miliyonor uore foijjonto maincór janor uore luksan edde héndilla perecanir mukabela gorát foribó de híyanor fúañtina héndilla UNHCR or torfóttun international duniyar hañsé dorhás gorér refugee de duk fadde héndilla maincór uore rationoré no homaiyóna modot gorí zaibolla aros. Yián óiye de UNHCR report. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus de International Crisis Group or zimmadar Doctor Comfort loiyóna mocuwara goijjé de íbar modde Bangladecór bútore sóiyi democracy de decór bútore razar bút gorí zaibo de íbar modde International Crisis CIA torfóttun muúmikká modot gorí zaibolla de Bangladecór hókumotor torfóttun héndilla Rohingyar kessú manúic gireftar goijjé de hínor uoreyó international daiye Bangladecóre beca beci cúkuriyagan adai goijjé de híyanor fúañtina muúmikká Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingya refugee ókkolor cánti de kamiyabir torof gorí zaibolla de Bangladecóre hámica modot gorí zaibo de híyanor fúañtina héndilla zibá furan Prime Minister Sheikh Hasina Awami Leagueor hókumotor torfóttun decór bútore héndilla beca beci kún hórabe zulum ókkol óiye de mamela ínor uore ICC r torfóttiyó mocuwara gorí zaibolla de ar Rohingya dai ókkol de zodi híyanor modde international dai de Bangladecór bútore beca beci hotáttara hoiyé de híyano zana giyé. Yián óiye de ministry report. Switzerland or Geneva modde ILO, International Labour Organization daittor hottún Bormar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor daiye decóttar uore beca beci zulum gorí aiyé de híyanor fúañtina bola zuri manúic ókkolore ham gorái thiañ foicá no de de híyanor fúañtina héndilla hawai jahaz loi decóttar uore hámla goré de hínor de military ókkolore hátiyaror uore modot no goríbolla buli muúmikká Geneva modde ILO r torfóttun búthe fáisala goríyona article 33 loi muúmikká military r uore action loi fare de héndilla torika loina fáisala gorí zaibor asé buliyó ILO r daittor hottún elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla military r uore hawai jahazor tel rukíbolla de, military hátiyar no dibolla de, military ye kún hórabe zulum goré de híyanot decóttar uore obod decór bara zulum ói aiyé de híyanor uore ILO r torfóttun beca beci perecani zahér goijjé de híyanor fúañtina muúmikká hom thaimor bútore article 33 loiyóna estemal gorí military r uore action loibolla buli toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Switzerland report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.